Reka gatugwatanire na mwandiki wetu wa nteto Ntinyari Kinyua imwe kwa imwe kiri studio iu ingi cia Weru TV nikenda atumenyithie uria tubangirite kiri gichunchi giki kia mbere kia rugono ruru rwawe rwa mwanya. Betty, kanya ni gaku. Ibwega sana Maureen, uri rutere ruru rungi rwa studio, na ibwega kiri gwe mutegeri wa Weru TV, rwaria ruru rwa Meru gutwika city, ta uria babaingi tukumenya, rwanjaniririe na gavana wa Meru, Mutuma Ntwethingia, kujukia muthigo jwa utongeria bwa Meru, itwaigirwe akiuria Rais Ruto kwa Meru gitio ya gutwika city ya ithanthatu nthigurune ya Kenya. Na kwagia gituma gikingi mono, antu babaingi bakiuragia kweri Meru iri tayari, bangi bakwa kuri na mantu ja gitumi jaria jombikia kwithwa jakigitwa mbere ya Meru gutwika city. Niki gitumi ndagire nandi kwenda kumenya bwa mbere ma ni mutaratara juriku jumba kwithwa jukithingatirwa kenda tauni itwika city? Ni watho buriku bumba kwithwa bukiatha mantu jegie tauni gutwika city? Ni mantu jariku jomba kwithirwa jakiendekana? Na nkuruki ndomba kwithirwa ngikara nthi na thirikari, rwang'i rwa ubangani bwa matauni na miunda, kwithirwa tugitega mantu jaria antu babaingi bakona jaka jari ugwati, nontu kwithirwa mbuga kwombika gukethirwa kwina kwongerekwa kwa land rates kana mogoti jegie miunda, na bangi bakethirwa bagikira gukethirwa kwina kwongereka kwa parking fees kana ugoti buria bumba kwithirwa bukiriwa ndira wa park kana weka ngari eku taunine. Mantu jaja jonthe ma ni mbithiritwe nkiaraniria na atongeria, ndenda kwigua maoni ja asiasa, ndenda kinya kwigua maoni jaku gwe mutegeri wa Weru TV. Giki ni gichunchi kia mbere kia rugono ruru rwa mwanya, Kiroto kia Meru City. Gavana Mutuma Ntwethingia kujukia muthigo jwa kaunti ya Meru, mubango jumwe jumunene juria jwithiritwe jukiringithanagua na utongeria bwawe, ni endekithia riawe ria Meru gutuika city. Hawa watu, Your Excellency, hawataki kusikia any other city being pronounced in Kenya before Meru. Niuntu bwa bubu, ni kwari na gitumi gutuguana na gavana uju amenyithie Amiru kaumo ga kiroto giki kiawe, na kiria gitumite auga atinogoka mwanka atigire gigukinyanira. Asante, Betty. Ni bwega kiri Amiru. Tugukara nawe nthi obisine ciawe mutindo jwa Kangangi, na agwetere gintu nterigirite, akiuga kiroto giki kiumanirie na gavana wa au kabere, Kiraitu Murungi. Kiroto giki kiambiririe na Kiraitu Murungi. Tikaba kweana credit where it is due. Kiambiririe na the second governor wa Meru, wetagwa Kiraitu Murungi, na ageria kubwithia what was possible then by trying to do cabros to modernize the market around, and you can see Makutano, you know, green produce market. So, why ndambiririe kuthingata kiroto kii? It is because in terms of contribution ya GDP, Eldoret iti akui na batwi. We are number 5 countrywide, meaning the amount of contribution that we give to the nation of Kenya, ni tubatire as a county, as a community, ku reap the same amount of benefit turi community. Biria tu contribute kenda Kenya, ya Kenya, ni tubatire kwona the same amount of benefit ta community. Kiuria kia mbere ni ri, niki kwari na bata kurumira kiroto giki, na ni mawega jariku Amiru bombikia kwona kuumania na ukinyaniria bwa city status? One, international investors. International investors. Kwi investor batimea kweja ku invest in a municipality level. Kwi investor ba different levels. Baria bomba kweja ku invest in Nairobi, i tofauti na baria bomba ku invest in rural counties like Meru. So when we elevate our Meru municipality to a city status, it means everything else has been improved, including road network, including ICT, including sewerage system, including water distribution and, you know, the management, general planning and management of the city. Na ugategera all the infrastructural development ikejanira job opportunity, especially kintu ki mbithi. Ethira ni upgrading in terms of respond na into mwanya mwanya, ma infrastructure ti njira aki. Kwina even stadia, kwina other amenities. Meru ikia city, i Meru county yonthe igatetheka. Nontu antu bakeja, miraa iria, kawa getu, majani jetu, irio bietu biu bingi biithirwe bikiumba kwithirwa value addition na aguri, the market we create, we will also create a massive market. Mount Kenya East, Meru is the largest town as it is right now, town kana municipality, the largest this side. Na inyare i place at the gateway of the Horn of Africa and along the LAPSSET corridor. So, iu nigo place Meru in a better position to become a city, kenda yumba serve the rest of the region. Kiuria kingi kia bata ni ri, mutaratara jwa Meru gutuika city jwithagirwa jukari atia? Kuringana na watho bwa matauni na micii minene, mbondi ya municipal niyo ikaraga nthi igakurukia yendekithia ria tauni gutuika city. Kuuma au ni baikagia yendekithia riri kiri kanju ya minista ba thirikari ya kaunti niyo cabinet. Nabo bakurukia, gavana akathondeka kamiti iria yitagwa ad hoc committee, iria yithagirwa iri na ataaramu kuuma ndwang'i cia gitumi ta mawakili, physical planners, akari na bangi nkabo. Kamiti iji niyo yumaraga kwojania maoni ja akari na kinya kuthuja kethira tauni ni kuingia jaria jakwendeka kiwatho kenda gutuika city. Kamiti iji yathiria kwandika ripoti ni imikagia kiri mbunge ya kaunti, nabo MCA bamikurukia ikanenkanirwa kiri mbunge ya seneti. Seneti nabo bakurukia ni bakinyairie antu mwa rais, uria niwe wejanaga chata ya tauni gutuika city. Kiuria kingi kiria gikuthundia ni ri, kiri mutaratara juju junthe, kaunti ya Meru ikinyite na? Meru niumbite kugita nkathi ithatu cia mbere aria Gavana Mutuma arikitie kuthondeka kamiti ya gutetheria guchunga nchungwa iji ya gitumi, na tukiaraniria na umwe wa kamiti iji nerigirite ngugi iji ikarika ndene ya mieri 6 ijite. Na Department ya Lands and Urban Planning na Physical Planning, we under the guidance Mutuma M'Ethingia iba selected a team iria baku expect ikomba kutetheria mathuganio jaja. Na twithirite twina meeting na governor na namikite public, na chairman na atwi, na atwi indicate arenda twithirwa twi part of the ad hoc committee. Na ni ndi represent residents ba this municipality. Na ibatwirite anytime, yamba kwithirwa mantu ngugi yamba kwambia this January kana February, but itwonete thirikari ya county ina enthusiasm kana ina wiru kwithirwa Meru igakinya city soonest possible. Imwe ya ngugi ya kamiti iji ni gutegera kethira Meru ni kuingia kana gukinyaniria jaja kwendeka kenda gutuika city. Kiuria kiria gikuthingatira ni ri, jaria jakwendeka najo nijo jariku? Kuringana na watho bwa Urban and Cities Act, bwa mbere ni mung'ana jwa antu 250,000. Bungi ni tauni iria ikwenda kwaa city kuumba kuthura ni ugoti bwa kung'ana kwirungamira, no mwanka kwithirwa na kiria gitagwa development plan ikinyaniritue. No mwanka tauni ithirwe ikiumba kwa akari motungata. No mwanka akari bethairwa bakiuragua maoni kiri mantu jaria jabakonie. Mwanka tauni ithirwe ikiumba kwa akari motungata ja gitumi nontu cibitari. No mwanka kwithirwa na barabara injega, weru bwa kung'ana barabarene, mitaratara imwega ya kwojania ruko na kinya mibango imiega ikukabanira na mitino imianki. Ntuku ya ruju tukathuja na ndene kethira Meru ni igukinyaniria mantu jaja na kinya kumurika na ndene mantu jaria jagutuma bamwe bakaregana na kiroto giki kia Meru gutuika city.